puting beliung, Masya Allah. Baru-baru ini sejumlah wilayah di ibu kota Jakarta dilanda hujan angin, pada 28 Februari 2023. Hujan badai tersebut diketahui terjadi pada pukul 4 sore, di sejumlah wilayah di Jakarta Timur dan Jakarta Pusat. Terlihat dalam sejumlah video amatir warga, tampak terjangan hujan badai tersebut melanda dengan cukup kencang. Diinformasikan bahwa akibat dari peristiwa badai tersebut, sebanyak 18 pohon dilaporkan tumbang. Salah satunya berada di wilayah Jalan Raya Bogor Keramat Jati, Jakarta Timur. Selain itu, pihak terkait menghimbau warga untuk selalu waspada, lantaran cuaca ekstrim masih sering terjadi.